É prejudicado, é. Vamos anche del sfondo. Qua vicino alla Signoria. Matteo, adesso devi mangiare. Che cazo? Boh, semo vicino a la statua, sì. Boh. San Mateo. Che ne è?